wababiza bonkunowa, wabakhela inqanawe, wathi mvuli yesa, ongena Noah. Hey. Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Ukuhlola. Umamkhize istugu ntombike eyasematatele. Happy New Year. Happy New Year guys. Guys, sasingenile 2023. Let's manifest it. Sasingenile in Jesus name. Sasingenile. Noma usathana ngangqunga thini. Sesiphakathi inside asajike and sizoyilwa le ndlela. So guys, ngifuna unixelela nje ukuthi I am back. Mna as unomhletolwana, I am back. For abantu abafuna ukuhlola, for abantu abafuna deliverance, ndikhona. You understand? Yes, ndikhona. You understand? So guys, ndila phakathi inside ndikhona for ukuhlola, for deliverance. I'm going to leave my numbers on a description box because abantu kuma comment section banibuza ufumane kanjani. Guys, I am not, I'm lying. But kukhona ama-video athile apho ngishiye khona ama-numbers wami. But ngizowashe wo-2 asebenza wo-2 kule game. 076 066 zonke bonke phakathi inside. Hey kodwa nani xa senifona kuzakhala ngapha kukhale ngapha because kuthi kufone omnye kube kufone omnye. But ke I am back guys. But ke ngoba ndisekhaya eMatatele ndizawuqala ngo-10 ukusebenza. I don't know until when, or 10 until 4. Uya understand? Kaloku ndisekhaya kufanele ndincedise ngento ezithile. So apho bendihlala ndodwa bungekho umsebenzi omninzi yabona eGoli. So ke ngondilapha ekhaya. So kufanele ndivuke ndiqale entabeni andithi. Hayi ndizawuqala entabeni malanqalo uyayivanga ndizawuqala entabeni xa ndibuye entabeni ke ndibuye ndenze umsebenzi. So guys, I am back from 10 to 4 o'clock. You can call me. Yeah, understand? So guys, have a what? Have a wonderful day. Wonderful day. Hi, it's a wonder. Goodbye guys. I am back. I'm going to leave my numbers on the description box. Thank you.